ora. This week we're off to Paengaroa for a bit of pest control eradication. But first up, we're going to hunt illegal immigrants at a little place called Rotiri. So let's go hunting. Ko te momo e rapu ana e mātou, e noho ana ki ēnei rākau paina me ō tātou ngahere Māori. He tino mātau ngā kararehe nei ki te takatū i ngā momo ngahere o te whenua nei. Nā reira, me whai tohunga hei awhina i a mātou. Today, we're in the middle of Rotoiti, Ngāti Pikiao land. And here today to talk to us about his sort of hunting is John Edwards. Kia ora, John. Kia ora, how are you? Well, I hunt wallabies live, to export live to, to other countries all over the world. Is that right? Yes, I've uh, been doing it for 20 years. And tonight we'll be hunting with a dog. This is how we catch them. We just drive around with the ute. Dogs on the back. Hopefully we'll come across a few, it'll jump off and we may catch one. Did they actually migrate from somewhere or someone bring them here? Yeah, or? no, no. They were brought here by Governor Grey and they first, apparently he was a guy that wherever he lived, he took a representative sample of animals where he lived to next place he went to live. He went to Kauai Island and he brought them there. And they came from Kauai Island to here. I heard that uh, we imported them from um, Australia and we try to crossbreed them with our sheep to try and um, create woolly jumpers. Is that right? what? Well, that's something new. I never heard of that one. well, what's the process of uh, uh, going about catching our wallabies tonight? What's our, what's our program going to be? I'll be driving. Will you? well, what we do is we've got to wait till it's dark, and then they start to move out onto the roads. We get ready with the dog. It, it stays on the, on the back of the ute, and I can command it from the window. All right, just tell it when to go and when not to go. And we'll drive around the block until we see one, and if we can approach it close enough, then we let the dog off, and it'll actually try to run it down. Uh, we get a few, we miss a lot. He rite te warapi ki te rūrū, ka kai hoki i te pō. Kua tino mateoha rātou ki ngā hua o te wao nui a Tāne, pērā i te kanuka, te aka pirita, me te māhoi. Kāore e kore, ka kainga katoatia e rātou ngā purapura hou kia kore ai. Ehara i te mea me te tere te kurī ki roto i te ngahere, engari me taea hoki te kurī ki te ngau i te warapi kia kore e haehae rawa i ōna kiri. Wallabies carry any diseases like uh, TB or anything like that? I wasn't aware that they actually carried TB. Um, I know the opossum does, but uh, they export opossums too. So um, this is a TB-free area. Uh, so I don't see any problems with catching them here and exporting them. Have you ever tasted them? What are they like? Wallaby. Yeah, I've tasted them. They're a bit like um, goat. Have you ever eaten young goat? Yeah, it tastes a bit like that. It's not a strong taste. 400 metres, even Carl Lewis wouldn't be able to catch up with me. But I suppose it's a, it's I think you've done it before. You reckon? yeah. I always want to be an All Black, but this is the next best thing. Catch me a wallaby. So what happens now, uh, John? In the pot? Yep, we'll put it in the, in the bag. In the bag, oh, sorry. In the bag. It'll grab the side. Just drop it in quick. Drop right. them in quick. Yeah, drop them in quick. Right, quick. Shake it up a bit. Give it a good shake. Gets the tail in. Right. And that's him. That's it. Now tie the top. You want to tie the top or let me tie the top? Yep, you can tie the top. Tie the top. I only know to do slip knots. I te hoputanga o te warapi, kātahi ka haere atu i te ngahere ma te pēke huka, ma te pēke rīwai rānei. Mā ngā pēke e āwhina i te warapi kia noho mauritau, kia kore hoki e kōtore whererei, e whara hoki. Ko te pō te wā pai hei whai i ēnei kararehe, i te mea kua puta i te ngahere ki te rapu kai. I te wā e mahana ana te papa. Yeah. Bit bigger one there, mate. Bit bigger one, mate. Is it a male, is it? Yep. I had it. It, it jumped up and I had it in my hand. Well, pretty good, mate. So where these uh, pair of uh, wallabies off to, mate? They're going probably to the States, um, but they, a lot of them go to Holland. Um, that far? Yep. Uh, Czechoslovakia. How do they adapt to the climate sort of? Uh... No, they have to in those colder countries make sure they do it during the summer months. Oh, okay. Yeah, so it's sort of a time thing there. What port did they actually get exported from? Um, no, they go by air. Oh, they uh, go by actually, yeah, they've got to go by air. The shorter the, the, the flight, the better. Because uh, they're put into a little box. Uh, the freighting of them is quite expensive, so they keep the size down. And, uh, and so they like to get them there in, in, in less than two days, especially if they're going to the States. Um, so they survive the journey. And when they're put into crates, they put them with a little bit of water and a bit of food. Um, they don't eat a lot when they're under stress like that. They, uh, they just tend to sit there. So as long as they're in good nick before they go, they normally survive the journey quite well. Kua kite hoki ngā warapi i runga i ngā whenua pāmu, i te taha o te ngahere, engari, kāore tērā i te tino pai mō John me tana kurī, i te mea ka tino whara te warapi ki te tuki atu ia ki ta taiapa pāmu. John, awesome experience, mate. Awesome experience. Best place for wallaby, in the sack. Yep, good for me. Good for you, eh? Yeah, financially, very good for me. Financially? oh, I might have to talk about my cut there. I seen I was the one doing the running around and all the diving. Yeah, I'll, I'll split one with you, eh? Split one, you reckon? Think you caught one. and tomorrow night out again? Yeah, out again tomorrow. In terms of how much we caught, pretty quiet night? Yeah, very quiet night. Might have been the uh, passenger we had at the back. Yeah, I don't know. You reckon? Oh, they're good company. Good company, yeah, eh? Yeah. Oh, well, John, thanks for the experience, mate. It was massive. Nice to have you guys along. Oh, well, folks, that's me. I'm off home now to a mineral bath. See you later. Kia ora. E ngā mātawaka huri noa te motu, tēnā koutou katoa. I tēnei pō ka kōrero anō i ngā kōrero tawhito a tātou mātua tūpuna e pā ana ki ngā mahi whakangau. Ko te tikanga o te waituhi ka waiho te waka kererū kia pātata ki te wai. Ko te kōrero, ka kaha te hiau nō te kererū i muri i tā rātou kai i te i te miro. I te tai rāwhiti i te rohe o Waiapu, Ka haere ngā tāngata whakangau nei i te ata tū tonu mō tō rātou toro tuatahi. Koinei hoki te wā ka kōrerohia ngā kōrero mō ngā kererū ka tau ki runga i ō rātou pakihiwi. Ka karakiahia te karakia tauhinu i mua i te tangohanga o ngā manu i te waka kererū. I mahia tēnei tikanga te waituhi e ngā iwi katoa huri noa i a Aotearoa. Kimihia tētahi manga, tētahi awa iti rānei. Uhia ngā tahataha me te ākahu i te peka, i te rau, i te tete me te rārauhe. Waiho wētahi wāhi wātea mō ngā manu hiaunu kia taea e rātou te unu i te wai. Ka whakatakotohia e te tangata whakangau kia maha ngā waituhi i ngā wairenga. Nā, ki te taea te manu te toro atu i tana māhunga ki te wai, ka mau i roto i te kono, i te mea e te takoto tata rawa ana ngā waituhi nei. Ka whakatakotohia he rākau hei wāhi ūnga mō ngā manu. Mā tēnei āhua, ka taea te whakatakoto o ngā waituhi kia noho raorao. Ka tatū ngā manu, ā, ka haere i ngā wairenga i te taha o te wai. Ka tū rātou i runga i te rākau rā. I reira, ka toro atu wā rātou kakī ki te unu i te wai. Te kōunutanga o wā rātou kakī ka mau e te koromāhanga, e kua mau. Ki konei ki Paengaroa, te rohe e rongonuitia ana mō ngā hua kiwi. Ka haere tātou ki te whakangau rapeti mō te kohua kai. I ngā rā o mua, i mīharo katoa ngā tīpuna i te kai rāpeti, hei oranga mō rātou. I ēnei rā, kāore e tino kite ana te rāpeti ki runga i ngā tēpu kai. Tēnei te wāhi pai, Ango. Me āta kōrero anō. Kei hea, kei hea, kei hea ngā, kei hea, kei hea ngā rāpeti? Me, me kou koe e patero ai, kai, kei rongo ko koe te ngā, ngā, ngā rāpeti i a koe, i tō hau. E gira. Mm. E rua ngā mahi a te kaitiaki pāmu o Ahumoana a Wī Tibble. I a ia e hari ana i a mātou ki runga i tana whenua. Tuatahi, ko te haepapa i te rāpeti. Tuarua, ka puhia hei whāngai hoki i tōna whānau. Ko te mahi hākinakina me te kai ngā take i kokohu mai ai te rāpeti ki Aotearoa nei. I tino pakari te tupu o ngā rāpeti ki tēnei whenua. I te nui o ngā pātītī me ngā hua whenua me te kore hoki o ana hoariri. Nā wai rā ka ngahoro haere te whenua i te mahi a te rāpeti. Ina kore ngā kaipāmu e haepapa i ngā rāpeti, kua pakuru haere ngā pūkoro, i te mahi pōrearea a tēnei kararehe. Yeah, like Ah, ore te koe ki a Jesse James. E gira. Hey, oh. Ah. Nā, ka kī au ki te, te tāngata, he pest. Nā, he pest. Wareware kē, he kai. Ā. Nā rata mea, nā rātou hoki tēnā kai. Mm. I te matenga o tēnei rāpiti, ka tino ora rawa atu te pāmu huakiwi nei. Oh well, we don't have to go KFC tonight, uncle. Hey, hey, ah, hai. Go pai, go pai. No KFC in Makatu anyway. There you go, Uncle. There you go. One shot. One shot. Solid head. Aye. 400 yards. E, he, e, e, ko mutu taku mahi. Ki a koe te taku tēnā, ne? E, ka He paku mihi hoki tā, tēnei ki tātou. Nāna hoki kē e homai ki a tātou. He, he oranga mō tātou. Nō reira, e ka, me tīmata pea tātou i te kaki. Nā, te, te tango i te kiri. Ka tapahia tātou, nā ka kitea e koe te mihi. Nā. Ā, haere tonu koe, hoki tō, tō nahi ki roto. Nā. Nā. Sharp knife now, eh? Ā, e kama. Ko Painaina. Nā. Hui i tēnā tōna taha. Nā, ko mahi kē tēnā. Nā, māhau pupuri te, te upoko. Ana. Nā. Tapehe oh, koe te breast. You start that end, eh? Ah. Ka haere tō ara. Ah. Ne. Nā, ka kite koe tōna puku. Nē? Ka kite hoki e ki te mate kē te rāpihi nei. Mea, i te, te kara nei, look, āhua i yellow kē. Pēnā i te yellow jointers, nē? Ai kī mai te, te ngā, ngā tāngata, ka tangahia koe nei te manawa. Nā, kei te pai te manawa, mō ana Lungs, he, kāre he mate i runga ngā lungs, kei te, kei te, kei te pai ngā lungs. Kāre he, kāre he cancer kei runga. Non-smoker, eh? A non-smoker, mm. ā. Nō reira e te ui, me kaua koutou e kai paipa. Ka kukume koe, nā. Kei kuni ngā intestines, the liver, Mā te toki e tapahi. The purpose in, in hanging to let the muscles relax, nē? E kina. Yeah, so the muscles relax, ka pai kē te, te michi. Ā, me, me tau mō, mō tētahi pō. Āpōpō, ā, kei roto te kōhua. Nō reira, hei, kia ora tātou. Ka wai ango. Eka. Kua waimarie mātou i a Wi i te mea kua whakaritea e ia he kōhua kai rāpiti. Kei te whakamahana e au ngā, ngā, ngā kai nei, nē, mō tā tātou koroua i noho mai nei a Te Tēpu. Kei hea te koroua? I te maiti kē? Ko tata mai te wero o tātou rāpiti, nē, nā ka kite koe i te hinu, nā ka, ka kite hoki koe te, te reka o tēnei kai, nē, o te miti, o te rāpiti. Nā, ko wēnei nei, he kai nā tā rāpiti. Hei te pai, i, i kitea ōku māmā, ōku kui, ōku koroua e, e mahi tēnei mea te rāpiti, rāpiti, nē, i, i te, i te mao mō te kai. Pērā i te, te kererū, pērā i te, te poaka, nē, nē. Ka mōhio koe, heka, ko mao. Nē. Nā, he stew noa, engari he reka. Not too much uh, salad for me, I'm driving. Ā, kei te pai rau? Ā, kei te pai. Pēnei ko, ko haere kē koe i waho, kāre au i whakarongo i a koe e kōrero ana. Oh. Kei kīhai a mātou a Ngāti Porou he waha. Hei ka! Kei whakapaipai pēnā i te wahine i whakapaipai tōna āhua me whakapaipai tonu ngā kai kei ōrite. Nē, nā. Anei korou. Ā, e kira korou. Taihoa, taihoa. Ooh, he aha tēnā? He aha tēnā? Kei hea te koroua? Kei hea te koroua? E kī haere hoki ō mātou koroua kuia e ika, me kai. Mena kare koe e kai, ka mate koe. Whakapaingia ēnei kai he oranga mō mātou, mō tātou hoki i tēnei wā. Ake tonu atu. Āmene. Āmene. Beautiful, huh? Hey. Me kīhai te kōrero nā, i te māoto kai, ka reka. Eh? I te tieki koe i tō hoa wahine, ka reka anō. Nē hā? Just goes to show, hey, don't have to be uh, a rich man to be able to survive off the land. And I think our people are great examples of people who can um, actually live off the land. Here we have uh, something that was running around the paddock about two days ago, adding to the population of rabbits. Beautiful kite. And I'm sure if you go to any farmer and ask them if you can go and shoot their rabbits, I'm sure they'll welcome you with open arms because they are a hoha, neha. Mm. Go around eating all the crops, eh? Aye, no holes in the ground, heka. Ka itu te tangata. So there you go, uh, people. Uncle Wee from uh, the coast, but now uh, living in uh, Rotorua. He came up and tahaied one of our puhis from here, but kei te pai. Been here 30 years now. Thank you, Uncle. And uh, I'll see you in another 20 years and we'll have another rabbit together. Ah, kia ora, kia ora. This week's hunting tip, how to build a bivvy. You've been walking all day with a 300 pound pig on your back, the weather's setting in, and you're not going to be able to make it home in time. So what we're going to do is we search out two trees, get a nice solid stick, join the two together, and then we proceed to make a nice solid frame. Now the things to look out for when building these is a nice dry piece of uh, land and good shelter with the trees above because you don't want to be building one in the middle of a riverbed otherwise you'd have to make a canoe. All we need to do now is put the roof on and for that we need some punga leaves. Now when placing these leaves on top of your frame, ensure that the uh, tips are right down the bottom. That way when the rain falls down on them, the water will follow the natural contours of the leaves. Yeah, dearly right. Last step, one more stick, go across the top so that locks in all the leaves so they don't blow off in the middle of the night. See, there you have it. Homemade movie in 10 minutes. See you next week for another hot tip. That's our show. Uncle Wee, best rabbit stew I've ever tasted. He even made the pellets taste nice. And to John Edwards, thanks mate. We got another one up on those Aussies. See you guys next week on Hunting Aotearoa. Kia ora. Kia ora. This week we're off to Paengaroa for a bit of pest control eradication. First up, we... Hold that thought. Stay right there. Well, that's our show. Uncle Wee, I'll be back. Kia ora. This week we're off to Paengaroa to hunt a few e Kia ora. This week we're off to Paengaroa for a bit of pest control eradication. But first up, we're off over there.